Di sɔhi maa ka bibiɛhi sa kpɛna barracks maa ni. How? Wula ka tayiɣisi ku yɛn kpɛna barracks? Hal ka kpuɣi bɛ marafanima. N tɛha ka alaafee yɔɣɔ ka yi niŋdi bo? A tɛha ni naari shɛli ni ka so ŋun din piina din ka kpambalihi nya ka yɛli ni tiŋ yi waɣa tiŋ be di tooni. Korona dɔri biɛɣu kpe m-birinti ka Muazu ŋun ʒiya ni bɛ niɛŋ yiri binkpiŋgbani ni shee ka korona dɔro ŋɔ yihi anfaani ti o. O daa bola niriba pahi o maŋ zuɣu ka bɛ bo polin nɛma ye ka boli bɛ maŋ ni korona police n-nyɛ bani n-gabiri niriba gubiɛri deebu, niriba nahimbu. Pumpɔŋɔ hali bia zilisi gba naan mali doro ŋɔ, bɛ nyɔhi sanitizer. Sinii maa ni yi shɛli na m-bala, Corona Police 1 and 2. Law Article 102, Protocol 1. You are not supposed to eat the food this time. We are going to quarantine the food. Don't put them at them quarantine me. A gaɣali ka a zaŋ niŋ maa. Bɛ mali mi niŋdi kpe, kpe ka a zaŋ niŋ. Man yi niŋli nimaani di fɔrila n vuhim. A yi chi kpe ŋɔ maa fɔ bɛ. Kaman how ka poliŋ yɛn gbaai ma? Hali Nana Akufo-Addo maŋmaŋ yi pahi police maa ni ka o ku tooi gbaai ma ni ʒiya ŋɔ. Shege nya, daa duurwa nya. What a bottom! What a breast! Muazu! Mama no dey oh, Papa no dey oh. Corona Police 1 and 2. Bɔhindi yɛla a mi bin kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Corona Police 1 and 2.